Рашәарамза 1 ахәыҷқәа рыхьчаразы жәларбжьаратәи аныҳәа мшуп. Сынтәагьы аныҳәа ишаԥу еиԥш шьыжьнаҵы ҳақалақь ахәыҷбаҳчақәа зегьы еидызкыло аконцерт программа мҩаԥысит аурыс театр ахыбраҿы. Ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәа уаҵәтәи ҳԥеиԥш лаша знапы иану, иахәҭоу ааӡареи аҵареи ахылаԥшра бзиа изҭаху роуп. Ахәыҷқәа рхәыҷра лахҿыхзарц, аҵара рҵаларц, машәыр рмыхьырц азы ирыхӡыӡаауа ирышьҭоу рацәоуп. Ус иҟазарц азы уи знапы иану аиҳабацәа ирылшо зегьы ҟарҵоит. Рҟазшьа, рлеишәа гәаҭаны, дасу дзакәыз ала иқәнагахашаз адгьылқәа шаны ириҭеит. Иааилыҵуан еиԥш, даакылсит атәыла змамыз аԥсуа. Уазусҭада уара? Адгьылшара шыҟаз адырра аурамҭази, уажәраанӡа уабаҟаз? Сандуҵәҟьан еиԥш, сасык сгәашә даалагылеит, дныжьны сзымааит, акысгьы амла ҭахәан, абри ауп сынзырхаз. Избоит узыниаз, узықәшәаз, аха адгьылқәа шаны ауаа ирысҭахьеит. Уаангыл, умыццакын, исымоуп сара схазы тәыла хәыҷык, тәыла ԥшӡак. Ишәысҭоит шәарҭ аԥсуаа. Хьӡызгьы иахьарнахыс иамазааит Аԥсынра! Араҟа имҩаԥыргаз аныҳәатә программа акрызҵазкуа ааӡаратә ҵакы рымоуп. Урҭ ражәеинраалақәеи излахәыз асценкақәеи рықалақь гәакьа аҭоурых разҳәоз акы акәны иҟан. Са саԥшәымоуп, уаҳа аӡәгьы, сара стәыла ашәқәа ртәылоуп, ашәа зысҳәоит есқьынгьы. Садгьыл сыԥшӡа Аԥсынтәыла, ухьчараз еснагь иԥҵоу, ауаа рԥылоит уаартәыла, ӡыԥшьыла иҷаноуп, бзиа избоит сыԥсынтәыла, бызшәа ҷаҳәалоит, хәыҷи-дуи зегь ҳаидгыло, ԥхьаҟа угара ҳалшоит. Рыбжьара баҳча ссирла иқәҵаны, адгьыл ахә ари аҿараҿ Анцәа иалихит Аԥсны, аагеи ашьхақәеи рыбжьара, ажәҩан алахь усанын, иҟаз аԥсуа илашара, Анцәа иалихыз Аԥсны. Аныҳәа иазырхиаз апрограмма акыр илахҿыхын, ахәыҷқәа шәаҳәон, икәашон, ажәеинраалақәа ирыԥхьон. Иалыԥхаауа ихьӡуп, Аҟәа қьиа, Аҟәа бзиа, уа мшыбзиа, зегьы ицуп. Аҟәа, Баҭа, Баҭа Аҟәа, Аҟәа рашь, Аҷкәырԥахьы, нас Абжьаҟәа, нас Ҭасраҟәа, нас Ажьынӡа, Уалхьы. Аҟәа, Аҟәа, сара сҭала, хьӡыс иурҭалакгьы ԥшӡоуп. Иҳәатәуп араҟа, ҳхәыҷбаҳчақәа рҿы аус шыруа, ахәыҷқәа ииашаҵәҟьаны бзиа избо, ааӡара, занааҭс мацара акәымкәа, ԥсҭазаарас измоу арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.